Tangina Mac, agaw buhay. Jo. Pag may camera, may normal, no? Gago, Video ba yan? Oo. Video pala yan. Video to gago. Video pala eh. Jom, ay Mac, mamimiss mo siya, Jom. Siyempre, Brad. Kumain pa lang apoy yun. Ano, Jo? Pisyo mo. Gago. Gago, wala pang alis mo, tanga. Gago. Bombay na naman yung aeroplano mo eh. Gusto pasabugin na yung aeroplano mo, hindi ka makaalis eh. Labitin ka, Mac. Ngayon ka lang eh. Good lang ako, Brad. Alam mo yan. Sige ba, ito na lockdown. Kala mo picture ang buo. Picture. Kala mo picture eh. Agbos yan, Jo. Agbos yan. Agbos yan, Jo. Agbos yan. Yo, mamet. Tayo na mainggit ka, Ed. Kailangan talaga bawat ano may lighter, no? Para, alam niyo sa taga. May lighter talaga, no? Oh. Lego. Right? Pag may camera, dilatak ka na. Oo nga. Ang inaan, Jo. Pamiki yan, ano naghihintay tayo? Pamiki, Pikit ka. pinipik tayo eh. Lumulod na yan eh.